Mudah hicup orang ortore. Adalah moton tu bisa. Awasannya kayunya itu. Hakene mau nampirle. Mudah bawa ini hulu bangor. Hijini mau nagetui. Hijor miut. Itu kan iguri niu. Tore mu hosbang. Waktu hub ko me batawa. Time nigile nikol korot. Sekke mau nagorangai. Tu isara mor fitimiti chuni. Arhono samoi. Nakor. Na message. Ichuni. Sekke mor mana nahoiti. Monnang asale. Hona zorni. Hijini tesiri kingoren more. Moten tu asale hisat. More tu hona. Asale tor monan. Duri bipanni. Hakke hene sinch korot. Tu hi asale more se duri pas. Na bana time pass karo. Tu more bangi hona. Please. Torani nemu balokkan isabon degon. Si soponan dabek kani fani pola. Tu de orbas. Tatimu. Hi nokorang. Tor zakka jennage. Sen mujitur parang. Furung kuri diwasang. Azare tat narahi lage. More tu hona. Agadi hotok sugudugu hospana buta. Pubulo gotto. Ikese dinun. Uduzion. Orbas. Tatte muy paso manchiries. Artora será muy. Bajidunga. Tuve morahite hunyamat. Mujen babong. Siena sala suitu. Tui morahonatin hunyamat. Tui asale molebana. Sakki kentachi. Hindu tarmonan. Aro ekkitindi. Pulle muy mane gottu. More muy paso man padguban. Torsan jen suttu hospeye. Somare muy pedo. Hindu. Ebarta furu guritili. Tui asale motte hichuni. Ijeni. Tatti muhi unu. Babini hundu wangor. Hindu yenu suttu. Muy asale ko gurit. Torjen lagasin. Furung guritini waro. Tito sakke hoyuch. Gurib doni. Hospanat. Hichun lage. Tore muy hospan. Teike hioi. More te kayo hunyamat. Settuman hene bodola jiot. Muy da babini hundu wangor. Azale moton. Tu hisab. Please. More tu yona. Bosoman hospan purantore. Nobazi. Tore muy napele.